Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni mimi huyo mpendwa wako Pastor Ben from Bujumbura, na kusalimu tena na nakutakia tena usiku mwema kwa ajili ya neno la Mungu. Nakuja na kipengele cha pili cha anwani. Nilikuwa nikiongelea kuhusu address, na hii ni kipengele cha pili cha address. Nilikuwa nikiongea kwa video ya kwanza maana ya address na faida ya address, ili kwamba ujue Mungu ambaye uko natumika naye ni Mungu gani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wake wa kwanza mpaka 4, Biblia iko nasema Mungu alipomuita Abraham, Mungu anaita Abraham, alikuwa kwenye nyumba ya baba yake na mama yake na ndugu zake. Lakini Mungu akitaka fanya misio na wewe, Mungu akikuchagua kwa kazi fulani, mbele Mungu akupatie kazi, mbele Mungu azungumuze na wewe, mbele Mungu afanye kazi pamoja na wewe, mbele Mungu ajifunue ndani yako ili kwamba uwe faida kwa kazi yake na kwa watu wengine. Kitu cha kwanza, Mungu yeye peke anakupatiaka nafasi, na ile nafasi ambayo Mungu anakupatia ni ile nafasi ambayo inakufaa. Mungu hawezi tumika na wewe kama hauna address. Ni kusema kama Mungu anakuita kwenye kazi, kitu cha kwanza yeye peke kwanza anakupatiaka anwani. Naongea tena, nasema hivi, Mungu katika umungu wake, Mungu katika ukubwa wake, Mungu katika kazi yake na mwanadamu, Mungu katika misio yake ndani ya mtu, ili kwamba dunia ijue kazi zake na ufalme wake. Mungu akikuchagua, kwanza umejaliwa neema, na unapojaliwa neema na kutosha miongoni mwa wengine, kitu cha kwanza anakupatia nafasi, na hiyo nafasi ndio wanaita address. Ni kusema Mungu hawezi kupata muda ya kuongea na wewe na haujakuwa nafasi ambapo mtaongelea, mtapangia, wala mfanye planification kwa ajili ya kazi yake. Kumbuka ya kwamba hata yeye Yesu mwenyewe kabla hajaja duniani, kuna kazi alikuwa anafanya mbinguni ili kwamba ajue nini anakuya fanya duniani. Kuna mazungumzo ilifanyika mbinguni. Sasa Biblia inaniambia hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu anamwambia Abraham, kuna kazi kubwa inabidi nifanye na wewe, nataka nifanye kitu kupitia wewe, nimekuchagua nitembee na wewe, lakini kitu cha kwanza, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika familia yako, acha jamaa yako, toka mahali pa malezi. Kuna hasara pia ya malezi ambayo inaweza pigana na wewe. Kuna madhabahu ambao hata Mungu akikutumikisha, kuna madhabahu ya kwenu au ya mahali ambapo huko haitakubaliana na kazi ya Mungu ndani yako. Ndiyo maana kuna watu wengine walitumikia Mungu, lakini mareklamation za madhabahu ya kwao, sababu hawakutoka kwao watafute adrese ya kazi ya Mungu pamoja na Mungu. Kazi karibika wala kazi haiendelee yake. Lakini Mungu anamwambia Abraham, toka kwenu, acha vya kwenu, uende kuna nafasi ambapo ninakupeleka kwenye naenda. Sikia, kuna mkiswahili ingine, kuna address mimi nataka kukupatia, tofauti na address ya kwenu, tofauti na gisi walikuzoea kwenu. Kuna mahali na kutafutia, nenda huko, maana kwa ile address njoo ndaongea na wewe, kwa ile address njoo ndazungumza na wewe, kwa ile address njoo ndajifunua, kwa ile address njoo ndatembea na wewe, na kwa ile address njoo baraka zako ziko, kwa ile address njoo neema yangu itaonekana kwa ajili yako. Biblia inasema Abrahamu akatoka kwao. Tena Mungu anamwambia Abrahamu, kule kwa address kwenye ndakupatia njoo ndakubariki. Tena kwa ile address benye watakubariki nitawabariki, lakini wenyewe watakulaani nitawalaani. Acha niseme hivi, kwa nini Mungu akupatia address? Kitu cha kwanza, hauwezi tumika kazi ya Mungu bila kuongea na mwenye kazi. Kitu cha pili, kwa nini Mungu akupatia address? Kwa sababu katika address yenye Mungu anakupatia, kuna watu Mungu atakuletea uwasaidie. Watu watajua wapi watakutafutia.
Kama hauna address hawezi ongea na Mungu. Kama hauna address hakuna pale ambapo watu wanaweza kutafutia. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka sura 1:26 mpaka 27, Biblia inasema hata Mungu alipomtuma malaika alimwambia malaika, utenda ku destination ya Galilaya, katika mji kidogo ambao wanaita Nazareti. Biblia inasema ya kwamba malaika kaenda tu justement kwa mwanamke moja aliitwa Mariam. Biblia inasema alijaliwa neema katika mabikira. Donc ni kusema katika Galilaya, katika Nazareti, Mariamu hakukuwa bikira yepeke, kulikuwa mabikira wengine, lakini alijaliwa neema. Na kitu cha kwanza, inaonekana ya kwamba Miriam alikuwa na address, na ndio maana malaika alipoenda kwa Miriam, sababu Mungu alimwambia utamkuta fasi ingine, fasi fulani hapa na hapa. Alipoenda kamkuta kwenye address yake, c'est pourquoi alimwambia salamu Mariam. Mungu akubariki sana, sababu najua ya kwamba uko unanisikia. Acha niseme kwa ajili ya pointi ya pili. Mungu anamtuma Samueli katika nyumba ya Yese. Kuna mtoto miongoni mwa watoto wake ambao inatakiwa Mungu amupake mafuta kwa kumchagua kuwa mfalme wa Israeli. Kitu cha kwanza, Mungu alipotuma Samueli, siku zote alikuta Daudi kwenye adresa yake, ingawaje alikuwa Bethlehem, lakini mule mu Bethlehem alikuwa na nafasi yake. Hata usiku wala mchana ukitafuta Daudi alikuwa na nafasi yake. Hata ukimtafutia kwao, baba yake alikuwa anakuambia ukitaka ona Daudi wende fasi fulani, ni pale alikuwa anafugia ufugo wake. Biblia inasema ya kwamba Samuel alipotaka paka wengine mafuta, Mungu akasema sio wale, kuna mtu ambaye nimemchagua na ule mtu haiko miongoni mwao, mtume mwende mumuite. Na walipoenda walikuta Daudi kwa adresa yake, ndiyo maana walimuleta pake mafuta. Kuna mambo mengine hautafikia kama hauna adrese. Kuna viwango vya kiroho vyenye Mungu alikuandalia kama hauko kwenye adrese yako. Kuna vitu vingine hautafikia viwango, kuna upako wengine hautafikia, kuna baraka ingine hautafikia, kuna muujiza zingine hautaona, kuna watu wengine wa samani wa maana ambao watashindwa kukusogelea kwa sababu hawajua adrese yako. Hata Mungu kutaka kukubariki, baraka zake zinafikia kwenye adrese yako. Nataka niseme mtu watatu. Ukiangalia vizuri, Biblia inasema kwa ajili ya Samuel, wakati bado angali mdogo, Biblia inasema ya kwamba mama yake alimchukua akamubeba katika hekalu, mahali ambapo kuhani Eli anafanyisia huduma. Biblia inasema katika kukomaa, wakati Mungu anataka anze tumika na Samuel, Mungu iko anaita Samuel kwa sababu iko kwenye adrese yake. Anashindwa kutambua sauti ya Mungu, anadhani ya kwamba Eli njoo iko anamuita. Biblia inasema nini? Biblia inasema Samuel anakuwa analamuka, anaenda kwenye Eli, iko anamwambia Bwana wangu umeniita. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, Eli akaelewa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Biblia inasema kuhani Eli anamwambia Samuel, ukasikia tena hiyo sauti na kuita, mwambie mimi hapa, Bwana wangu mtumishi wako amekusikia. Nataka nikuambie, kwenye adrese ya mtu inatumaka unaelewa vitu vyenye haungeelewaka. Kwa adrese njo kwenye unapanukaka kiroho, na ndio maana Mungu anataka sana adrese. Kwa nini hata nafundisha juu ya adrese? Kuna watu wengi ambao kwa sababu ya kukosa adrese. Ni vizuri sana kuhubiri, ni vizuri sana injili ya enendeni, ni vizuri sana watumishi kwenda kuhubiri katika maeneo mbalimbali, lakini wapi umetoka? Kule ambapo nenda hubiri, kule ambapo nenda fundisha, wakikuuliza wapi maeneo ambapo natumikia, utasemaje? Umelelewa wapi? Imani yako imepandiwa wapi? Nani baba yako wa kiroho? Nani mkufunzi wako? Kwa nini Mungu anataka adrese? Sababu hata wakati unafundisha na kuhubiri, kuna waumini wapi ambao inatakiwa wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Utawabatizia wapi? Watakomala wapi kiroho?
Kwenye adresi njo taikalisha watu unavyofundisha neno la Mungu, wanakomaa kiroho. Bien-aime, adresi njo inapatiaka mtu jina, na adresi njo inapatiaka mtu kazi. Hata kama ungefanya miujiza namna gani, hata kama ungekubaliwa katika ulimwengu, lakini kama hauna adresi mahali ambapo unafanyizia huduma na kazi ya Mungu, bado ndani yako kuna udhaifu, watu hawatakuelewa. Nataka niseme parti ya pili. Biblia ilikuwa inasema ya kwamba usipokuwa baridi wala moto, Mungu atakutapika. Kukosa adresi inatumaka watu wanaingia mu makosa ambayo hawangefanyaga. Inaweza tu unajaribiwa kule nje kwa sababu hawajue wapi malezi yako iko. Biblia inasema wanaomtafuta Bwana na wanaotaka kumwabudu Bwana wamwabudu katika roho na kweli. Ukitaka kumwabudu Bwana katika roho na kweli, inabidi uwe kwenye address yako. Hata nasikia watu wanasema wanaposoma maandiko matakatifu wanaishia tu pale ambapo Yesu anasema, wakati mtu mmoja anamkuia anamwambia, Bwana, nahitaji nifuatane na wewe. Yesu anamwambia, hakuna namna unaweza fuatana na mimi sababu mwana wa Adamu hana mahali pa kutia kichwa. Ni kweli ile ilikuwa parabole, lakini ukisoma maandiko vizuri, Biblia inakuonesha ya kwamba hata Yesu alifanya kazi na alikuwa na address. Na nataka nikufunulie kitu kimoja hapa ili kwamba nimalize. Katika kutafuta address, katika kutaka kuwa na address, kuna watu wanaweza jipatia address na kuna watu ambao Mungu anapatia address. Lakini kile ambacho niko na kufundisha ni kwamba Mungu akupatia address. So Mungu akikuita inabidi naye akupatia address. Lakini kama Mungu akukuita hata ujipatia address, ile address unaweza kuitoka ndani. Na katika kutafuta address watu wengi wanachanganyikiwa. Kuna watu wanadhani ya kwamba kutafuta address ni kujipatia yale kulingana na akili zao jinsi na watuma wafanye. Or katika kutafuta address kuna roho mbili. Kuna roho ya separation na kuna roho ya division. Sa watu wanakofondraka separation na division. Kuna kujitenga na kuna kubomoa ili kwamba ujitafutie mahali. Lakini nataka nikuambie, Mungu anachukia sana division, lakini Mungu anaunga sana mkono separation. Niseme nini? Kuna vitu vingine kama uyajisepare hauwezi pata address. Kuna vitu vingine kama uyajisepare hauwezi fikia kiwango na level fulani. Kuna mtu ambaye kabla ungali naye pembeni angali anakufanyisia kila kitu. Kuna vitu vingine hauwezi jua gisi ya kujipanua. Kuna vitu vingine hauwezi fikia kuwa responsable. Inabidi ujisepare ili kwamba mambo yako yaendelee. Biblia iko nasema, Yesu anamwambia wanafunzi wake, kabla sijawaacha, kabla sijaondoka, kabla ningali pembeni yenu, kuna msaidizi, yule Roho ambaye hawezi kuja kwenu sababu ningali na nyinyi. Ilibidi Yesu ajisepare na watumishi na mitume wake.